Croeso chi unwaith eto i'r gell. Mae dda cael eich cwmni chi. Gobeithiwch bod chi'n iach ac yn profi daioni Duw mewn sawl ffordd. Ddo, mi sonies i am y pethau mawr sydd wedi bod yn digwydd yn yr Unol Daleithiau yn ystod yr wythnos diwethaf. Wythnos ynghynt, mi o'n i yn gwylio digwyddiad arall o'r wlad honno. Mi oedd cyfarfod yn cael ei ddarlledu ar y we ar draws y byd, a miloedd ar filoedd, ymhell dros 100,000 os dwi'n cofio'n iawn, yn gwylio'r cyfarfod yn fyw. Cyfarfod coffa i ddyn o'r enw Ravi Zacharias, oedd wedi marw chydig ddyddiau ynghynt. I fod o wedi ymsefydlu yn yr Unol Daleithiau ers degawdau, mi oedd Ravi wedi enni yn yr India, wedi dod i gredu yn yr Arglwydd Iesu pan oedd yn 4 ar 15 oed, a hynny pan oedd o'n yr ysbyty, ar ôl iddo geisio cymryd i fywyd ei hun. Yn dilyn hynny, mi dreuliodd o'i oes yn teithio'r byd yn rhannu'r newyddion da am waredwr, efo pwyslais arbennig ar wynebu'r dadleuon sydd gan bobl yn erbyn y ffydd. Yn aml mi fydde fo'n ymweld â'r mannau hynny lle mae sôn am Iesu'n beryglus a'i ddewrder wrth fynd yn rhyfeddol. A cafodd rannu'r efengil efo pob math o bobl, ac yr oedd yn gyfforddus yn rhannu efo pob math o bobl. Bod nhw'n arlywyddion gwledydd neu yn dlodion yn slymiau India. Fi oedd yn rhannu'r gwirionedd efo eithafwyr Islamaidd yn y Dwyrain Canol, mewn carcharodau. Fi oedd o'n cynnal dadleuon efo deallusion mewn prifysgolion mwyaf y byd. Oedd o yn gyfforddus ar y pulpit neu ar y stryd. Oedd ei gefndir yn golygu fod o'n deall meddylfryd gwahanol bobl. Oedd o'n deall meddylfryd dwyreiniol wedi enni a'i fag yn yr India. Oedd o'n deall y meddylfryd gorllewinol. Rhai o bob crefydd a dim crefydd. Ac oedd o'n stori o'r diail. Ac o'n i'n meddwl bod swn i'n rhannu un o'i stori efo chi y bore yma. Stori'r tŷ efo ffenestri aur. Oedd na hogen un tro yn byw mewn tŷ efo'i rieni, a bob bore pan godau'r haul byddai'n edrych allan ac yn y pellter yn gweld tŷ efo ffenestri aur. Mi oedd y ffenestri'n disgleirio efo yn sefyll wrth y ffenest yn edrych allan ac yn meddwl tybed pa fath o bobl sy'n byw yn y tŷ rhyfeddol hwnnw. Un diwrnod, dyma'i dad yn gofyn, be hoffet ti'n neud heddiw? A dyma fo'n dweud, gawn ni fynd am dro i weld y tŷ efo ffenestri aur. Wel iawn, meddai dad, ac allan â nhw. Ac ar ôl cerdded am oriau, dyma nhw'n cyrraedd y tŷ. Oedden nhw'n meddwl, oedden nhw wedi weld o'i cartre nhw. Ond roedd o beth o'i le. Doedd y ffenestri ddim yn aur o gwbl. Ffenestri digon cyffredin oedden nhw. Oedd na ryw hogan fach yn eistedd yn y tŷ yn edrych allan, a phan welodd i'r rhain yn syllu ar y tŷ, dyma'i allan yn gofyn iddyn nhw, "Dach chi'n chwilio am rhywbeth?" "Ynden," medda'r hogyn, "dyn ni chwilio am y tŷ efo ffenestri aur." "O, dach chi wedi dod i'r lle anghywir," medda'r hogan fach. "Dowch yma mi nos, ac wrth i'r haul fachled, mi welwch i'r tŷ draw fan yn y pellter, efo'r ffenestri aur, a dyma'i'n pwyntio draw at y tŷ yn y pellter oedd yn gartref i'r hogen bach. Yr haul yn disgleirio ar y ffenestri wrth gwrs oedd yn ei gwneud nhw'n aur. Mae mor hawdd yn tydi i edrych allan a meddwl i bod hi'n fan gwyn, fan draw. Mae pob un ohono ni ryw adeg wedi meddwl, tasan ni ond yn y sefyllfa yna. Sa'n ni cael hwnna yna mae fys y bywyd gymaint brafiach. Y swydd wahanol. Y cyflog gwell, y partner gwahanol, yr amgylchiadau gwahanol. Ond mi fedre Ravi Zacharias dystio i fod wedi siarad efo tlodion slymiau India a chyfoethogion efo ffortiwn gwerth biliynau, a'r un oedd angen pob un. Doedd bodlonrwydd ddim i'w ganfod yn ei cyfrif banc, na'i heiddo, na'i swyddi, na dim o'r hyn fedre'r pethau hyn i gynnig iddyn nhw. Yr hyn oedd yn gwneud i'r ffenestri ddisgleirio, fel dwi wedi dweud, oedd pelydre'r haul. Wrth i'r haul godi yn y dwyrain, oedd y ffenestri oedd yn wynebu'r haul yn ymddangos yn aur. Ac wrth i'r haul fachlyd yn yr hwyr, y ffenestri oedd yn wynebu'r gorllewin oedd yn disgleirio.
Mae'r Beibl yn dweud mae'r un sydd dan fendith, sy'n wyn ei fyd, ydy'r un sydd yn gweld wyneb Duw. Yr un mae wyneb Duw'n disgleirio arno. Os dydodd Iesu wrth i ddisgyblion chwi i'w goleini'r byd. Yna dim ond wrth iddyn nhw adlewyrchu yr un ddydodd hefyd myfu i'w goleini'r byd y bydden nhw'n gallu disgleirio. Mae'r rhan fwyaf ohono ni'n gyfarwydd ar fendith roddwyd i Aron iddo gael ei chyhoeddi i bobl Israel. Bendithiad yr arglwydd di a chadwed di. A llywyrched yr arglwydd ei wyneb arnat a thrigarhaid wrthyd. Dyrchafiad yr arglwydd ei wyneb arnat a rhodded i ti dangnefedd. Ac yn y Testament Newydd, da ni'n clywed lle mae Duw'n llywyrchu wyneb arno. Canes Duw, yr hwn a orchmynodd i'r goleini lywyrchu o dywyllwch, yw'r hwn a lywyrchodd yn ein calonnau i roddi goleini gwybodaeth gogoniad Duw yn wyneb Iesu. Dyna pam canodd Williams Pantycelyn, gweld wyneb a'n wylid rhaid mhenaid lawenhau, drwy'r cwbl ges i eto neu fyth gaf ei fwynhau. Pan elont hwy yn eisiau, pam bydda fi yn drist? Tra caffwy weled wyneb siriolaf Iesu Grist. Gobeithio heddiw, byddwch chi'n profi gwen wyneb yn gwaredwr. Arwch i ni weddio. Gweld yr Iesu. Dyna ddigon ar y ffordd i enaid tlawd. Dyma gyfaill berin ffyddlon ac cael un yn well na brawd. O Dduw ein tad, llywyrchad y wyneb arno ni heddiw trwy Iesu Grist. Pan dda ni di crwydro a gad ni frysio nôl at roed y groes myned i ferwch, a gad ni brofi'r maddeuant a'r gras ddaw i ni trwy ein harglwydd. Amen. Bod i Dduw lywyrchu wyneb arnoch chi heddiw. Dan eich bendith.